أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله تنعين كفاء على يركب الشيطان تورما أمي سندني على وطلع توي كسول كرك نمان كسباي no boray an flal ke baga bela jele abedian yoro yoro an afuli bi au bela jele comme an kuyi au la yiru nyoya ka doga fuko bilam sanni ala sona ani anga imam bena ke nyofe mi Cheikh Imam Abou Bamba mi cousin régional de la mi nyamoy ni ala sona amena baruke sungalu kan pour que anga sega nafa soro chukamna inshallah amena folo ka fuli nyeshi anga imamuma abena fuli dilla me baga bela jele ma ani flal ke baga bela jele imam assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an balima silamau Allah ta'ala laka waqatin ja'uma waqatin yawon shaman be asiba ya kuno ka yawon shaman do an si kuno alama khaira amin alhamdulillah an balima ke mi sidiki asira an fe ya so madanna ko an be kuma aradiola kumani korote doyre ye lumba mi benana luna ba mi benana an songaro wo songaro ko an be kuma wo songaro la doni muni ye songaro ye wo ya doye songaro la yinne ye muye wo ya doye munne wajibera sundo bahama wo ya doye wo temen ko fe ako anma ko songaro yere munne be a kien we adoye jowo jimando e mo kan ka ta ka sundo we adoye wote men ko fe nyingaru laban woli jimaye ako songaro yala serjami ambake sarafu ko fe songaro dolo wa obi adote me suguri be chogodi suguri mi be dom songaro dolo be adote الحمد لله رب العالمين أيني سما صافي اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمين الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراطا مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سلامو كراندري مي بأمبرو وكراندري بي وكيرا ترموا أني كونو ولا بي كراندري مي بأمبرو jetiri gbara yere beyi mini kandirin tekelin wo jetiri tuguni biye mowa ani siegi alhamdulillah rabbil alamin donc comment folo ye miye woli ye ma huwa sawm muni ye sonye alhamdulillah ni an ko sara kitaban kono miye qur'ana ye allah ta'ala be kuma ne hanye ako ba'da ta'uzzu wal basmala ya ayyuhallazina amanu كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون الله تعالى بكم ان مغو يه مغو مي باك عليك تو علي تو ديرو مكو مؤمنو كو سونغارو دون كا سوندو مي سونغارو كالو يه كا دو سونغارو كالو كونو كو يه واجبلي واجبلي على كرام مدون يه الحمد لله nyama a wajibira madun tawla dan ayan lo sisan ko songaro mustahabu te ni aki dia ibadu ote songaro yerete sunna ye songaro ye falala le silamaya mi ambala silamaya mi amba baraw kela silamaya lora fen dama dole kan wo fen loru dole ye songaro ye الحمد لله وهدف ما هو هدف لا ينكلم مي بسندنا كي يردي علما أبيكم نبوي
ka ta duma ka ta sanfɛ ngene kele mi bala dusukun mi be sundona ki yire di alama kala koro jima kan sundo baga a kasuru alama sebe yi fembe la gine be soro ita bon kono congélateur kono mo te ikene komo bayla mi lo bayla ika yi ka tui ika to masa mi kama dusukun le ka ye ire nyama ye wo yi sun abe adamaden mansurunya aba gbara atigima abe sira yira atigiye donc on be se ko ka mi fo ko no surunya broma son la yini yemi yede ibe gbara alala ibe surunya alala ibe yire manji ka yire borda fen iba yafa akọ ala yire kama kongo be la mi logo be la wo yi son ta la yini doye mais wo son a wajibra jondema wo sun wajiba baligulema defitin be se ka sundo mais ayado abekom ko la dege no den mi man baliguya mais defiti nunu aw kana wo jagoya ko be sundo kana wo jagoya mais ne aka do ni midi sera ibe se ka do mun jama ni mi ti se ka train ban ka la korigima kan son man wajibuya ghairi baligo mi ma baligo son wajibra mo le ma mo mi baligo yara yeke muso ye yeke cɛ ye mais ni a furulaw comme anw yɛrɛ b'a fɔra ko bon ma furuban muso nunu fan fɛ ko ma furuban n tɛna son furu son ti furu silama yeke cɛ ye yeke muso ye n'a baliguyara ale ni son do ka kan ka hakila yima di anw bɛɛ ma ala ma o kɛra e son wajibira mɔgɔ ma mɔgɔ min baligun do yeke sunguru ye yeke kamele ye falhamdulilahi rabbil alamin o soni o soni abe do cogodi soni be do cogodi falhamdulillah wakati kurun ne be sondona kere buruma suguli domunu ko fe sisan ni salatu fora ni ka suguli domno ka salatu ke ni ka fajar seli ka ban sundo be damina salatu wakati la fo ka taga se fitirima o wakati kuruni sundo wakati lo falhamdulillah rabbil alamin abe do cogodi domunti do idala iti gimi siga mi ba oti siga fen wo fen mi be do andamaden dala mi be do anuna ka jigi akono mi be do atrola abe jigi akono be la gini wo kelenye wala ba filalo ibado iko fe nunu be wala ba ka pikuru ke nunu be la jani woye fenye mi be sun kian an mo butala sala yi sun kian de be mu ke ye ko le ke fem mi tise ka isun kian de woli yi sun do cugu yima ye abdu cugu yima woli ye ikan ka mi ke sun kana kian ibe mi ke sun be kian wo kone o te sun do o ti konte ka fra sun do bakaw kan de fa alhamdulillah rabbil alamin nyanga lo jonne kan ka do an wo baligu jonne kan ka do baligu ya ko fe mo le kan ka do mo mi ken ya ba afarla ni mangene ikan ko tuyi ibe dumunu ke ibe filaw ke tire sawa kono ni keneyara ni songar bana o tire sawa iba sun ka bla place la donc def sali yere ni kan yi nyinga ko jonne kan ka do ba ko mo baligu o temen ko fe sisan baligu jimal makan ka do woli ye mo me bana bala ali makan ka do ibaligu yan ko fe mo jimal makan ka do woli ye mo ye mi muso koroba ya tisa yere koro tuguni ale be mundu bo mi ye koroba ya tisa yere koro tuguni abe mundu bo mbaligu yan ko fa mo mi makan ka sundu woli mo bana bagato ye bana do be ati ban fese ati yere koni hal ba logotoro ya yira ko mogolo amma kan ka sundole ko mo be ni na bara kon mando ala comme c'est son wakati be ni kase bon attention be fele la mo ko mo shayara o nyon nawte alhamdulillah rabbil alamin ibe jogo mi ta ka do sunna de woli islama jogo ye ni mo ki nyinga ikan ka jogo jimaleta ka sun blasira ka sun kadi alama giabi kele mi bala ka mina sanfɛ ka se a duguma woli ye silamaya jogo a banna fɛn o fɛn sun bɛ na fɔ hali ni sɔnga kɔfɛ o fɛn tɔgɔ man daga adamaden ma donc an b'a fɔ suruma jogo ɲuman o jogo ɲumanw sɔngaro kɔnɔ an bɛna dɔw le jɛti ni bɛ sun na i ma kan k'a kɛ faniya fɔ baga ye
ni be suna imma kan ka ko ke ko mi mandi alaye ka mo bla yona ka faniya fo ka kere banzan ke o nyona o abe sun baraji dogoya o be mais barabe barla yere ni ya ka son jugo do be jugo la ni ya ka son ar kono sun yere be kyan yere baraji be dogoya ko te yefo ko jina ya nyon wo jina ya kuma kan do be abe mo la se jina ya kema ni ma se musoma ka to photo do felele wala video wala songar kono ji yere bena fendo bena boyla abe ke sababu il ka drabo yike sababu ye comme sharia yere ba fo chomina ibe son ibe kalo fila tutu nyona ka do kalo fila ibatu abe be tribu woro nyoma ibado mais ni madudo de ma fo ka lay ika jurumo soro mais ni ka do alhamdulillah donc dam jogo mi kan i sundo ba o jogo sirauta ka sun sara soro woli ye jogo nyima ya mi sharia sona ama alhamdulillah rabbil alamin donc ayin Allah ta'ala fait jogo mi be anna Allah ta'ala ba bo an kono ka o jogo yoro majenya awma jogo nyima siraw Allah ta'ala be an sin tigew sawati jogo nyima siraw kan anyi wuta ka ta Allah so aka ba ta'ala ka an be yi ala mawkera ko dugo ala ka jal wata men ko fe sun abeke wakati mina o wakati le krekre ni be gbeleya site gbeleya mi bena ibese ka songar toy ka songar yele makata bla kaluberla o balaw be o ko be ambe tere mina bi ambe balaw wakati rali banando le nana banani be mo fagala dante damina fa alhamdulillah o bana jugun tise ka mo bali sunduma ay hakila to la asiki bal sunduma o ka mi foyma ka bo faga mo fe o ka mi foyma ka bo lotaro fe o koyma ne ko ibe yara shama dabla o ka wakati yira mi 21h kata se fo sokoma 6h alhamdulillah o dise ka to ko itina sundo kama o koyma ne ko ibe tike ko kanya mais tike ko ibe sunne ibe tike ko o sun o tike ko ni ati fo tian sundo bama o temen ko feli o koyma ko ibe fe nyini mi e kasine ka inu dadu wolu ka surutu yira anna wolu ka fon yira banan konona ti lon bawo be benama asite ni se ka sundo ba sun kian de fa alhamdulillah o koy mal ko kan taw misir la alhamdulillah ibe se so kono ibe sundo fubula fe ibe fitrike ibe ya sun tige voilà donc ibe wuru soufe ka ta suguru dom ibe fa jar sari so banan mi nana comment mi for banan kono ko an kan ko ke aussi ti sun kian o ti sto an toro songar kono de fa alhamdulillah rabbil alamin o jogo nu yere ka an demele yara bawo yere be lafiya saw songar kono wakati temenuna do yere be ni gibmina o be takato ko kulunta kela fi yane soufe dugube gbe alhamdulillah ne o nana ke o borokan an taw foko banana ni era yede me banata saratu ati sundo ba sun kian ambe se kon ka mi fo ka la o kan banata fanfe wole be we jogo kono fora jogo nunu kasha me anwoima selama ya jogo ala sunna ko mima ko ibake alhamdulillah ibe wole ke ka sundo ala bana jogo mima ibe jogo nunu yiko toy jogo kasha mege vigia ni fani ya ni gina ya kuma ni gina ya ke wala ni gina ya fen frère o bien la gen bala o tamen ko fe fen be fen na ni yata ka isun tige iti baragi so kata mo do war kuturu ka jam mo do jigi tige ali bi kasira yile ko ibisun na wule fe ibe wata ka fen do san ka isun tige ko nga sundo alaye ala kon to sunta donc ka fe ne wam bena femi besika sunkian wolle ye femmi Allah ta'ala ko amay noto femmi no kasha me ablay kono Allah mo so femmi ma ni yo ke sungar kono isun be tian Allah so na femmi ma ni ko ke sungar kono ibaraki be sha wolle jugo yima yayi donc de comme karam ke kanyi ngari ke mun ne ba tian mo jugo yima jima le ibe uta sungar kono
jaabi fila min b'a la k'a d'i ma kunnagasɔrɔyanburu ma i b'a faamu o le ye mun ye min b'a tiɲɛ Allahu Ta'ala k'i fara ka bɔ min na a k'i gbɛ ka bɔ min na min ye kɛwale jugu ni kɔnma jugu ni fɛrɛli jugu ni ye o bɔ i ta sunkaro kɔnɔ i ta sun bɛ ɲa i b'a bariki sɔrɔ i bɛ Ala sɔrɔ mais ni ma sɔn a bɛ i ta sun tiɲɛ mun le ye jogo ɲumanya ye i kan k'o sira ta ka hɛrɛ caman yɛrɛ sɔrɔ sunkaro kɔnɔ ka sunkaro bariki yɛrɛ sɔrɔ Ala yɛrɛ i ni Ala cɛ bɛ diya o le ye jumɛn ye Allahu Ta'ala sɔnna min ma i bɛ o to yen hali k'a kɔn sunkaro yɛrɛ ɲa ni ka haram fɛn filɛ sariya b'a fɔ cogo min na ni ka mɔgɔ dɔ ta lɛbu yɔrɔ ye sɔɲɔgɔn kelen ɲɛ bɛnna kan ko i bɛ ɲɛ bɔ a kan jurumu tɛ sɛbɛn i ye ni ko sera k'a fili tuguni jurumu de bɛ sɛbɛn i ye sisan de hali ni sunkaro kɔni tɛ hali ni sunkaro tɛ donc de jaabi fila min bɛ yen Ala sɔnna min ma ni y'o kɛ alhamdulilayi i sun bɛ ɲa Ala bana fɛn min ma baara jugu ni kɛwale jugu ni fɔri jugu ni fɛrɛ jugu ni ka i yɛrɛ mankiɲa ma ya sunkaro kɔnɔ i bɛ sunkaro bariki sɔrɔ i b'a nafa sɔrɔ i ta ko i ni Ala cɛ bɛ ɲa lo min bɛna Allahu Ta'ala kunbɛn i b'a kunbɛn ni nisɔndiya ye an y'a ɲini Allahu Ta'ala fɛ Ala kira madenw kelen-kelen bɛɛ caman don anw kelen-kelen bɛɛ Allahu Ta'ala ta kunbɛn ɲɔgɔnya k'a kɛ nisɔndiya ye k'a kɛ hɛrɛba ye ka a laban kɛ arajina ye ka di anw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma Ala ma o kɛra o tɛmɛnen kɔfɛ kuma fila le nana to kɔfɛ silamɛw o kuma fila min tora kɔfɛ a dɔ le ye a ko ma huwa sawm la akun ko sawm muta'alliqun bi tarwih wa suhur as-sawm hal muta'alliqun bi tarwih wa suhur est-ce que a ko ima ko sunni yala a tuguni bɛ a farani bɛ a dɔw le ye sɛrijan ye wa alhamdulillah sɛrijan ti kɛ kalo wɛrɛ la ne sunkaro kɔnɔ tɛ o y'a kelen a filanan tarwihi kɔni tɛ falala ye fila tarwihu nagafila lo mais tarwihu nagafila lɔnnibagaw bɛnna min ma dɔw ko suna tɛ mais min ko suna tɛ olu kɔni u kasiya alhamdulillah mais tarwihu nagafila lo mais nagafila min lo a nafa ka bon bɛrɛbɛrɛ ka lakɔrɔ min na n'i ye o fɛlɛ silamɛya kumakan dɔw la Seydina Umaru radiyallahu anhu ale y'a sabati a ka sabati kun min na lɔnnibagaw k'o fɔ wa sababu a o ka sababu ye lajɛli fɔ anw nana ye ko lo n'i y'o kɛ alhamdulillah i bɛ a nafa sɔrɔ o nagafila tarwihu baraji a bɛ fara i ta sagafo seli kan k'a fara i ta sun baraji kan i b'a sɔrɔ i ka fɛn caman sɔrɔ i ka ko caman kɛ i ka ko ba kɛ sunkaro kɔnɔ alhamdulillah rabbil alamin donc o sunkaro comme karamɔgɔ ka ɲininkali kɛ k'a jaabi di ma kun kelen o le ye mun ye i ka k'a lɔ ko falala tɛ donc comme wagati min an b'a la wagati degun don ni min bɛ lu kɔnɔ ani a ta denbayaw o bɛ se k'o kɛ ni a kɛ lɔgɔ bɛɛ la o bɛ se k'o kɛ n'o tɛ b'a kɛra kɔrɔ o bɛ se k'o kɛ ni olu ma kɛ haramu ye alhamdulillah hali ni 28 heures couvre-feu bɛ yen i bɛ taa lu kɔnɔ de k'a yira i la de ko fɛn don a ma kan k'a dabila ko bana de kosɔn an b'a dabila an k'a dabila a ti kɛ misiri kɔnɔ mais k'a dabila i kana kɛ i ta bon kɔnɔ o ma fɔ dɛ mais mɔgɔ dɔw bɛ yen k'a kɔn wagati nin yan mɔgɔ dɔw bɛ yen k'a kun bi yan olu tɛ a seli kɔrɔ ko ma tɛ olu ma a selibaga kɔrɔ lɔjɛ selibaga kɔrɔ couvre-feu a t'i bali a seli ma a kɛ so kɔnɔ i n'i ta denw ye a kɛ so kɔnɔ i n'i ta denbayaw ye mɔgɔw le kana olu wɛrɛ k'u bɛ na seli kɛ i ta so kɔnɔ loi banna wale ma c'est à dire o kana min yira jamako la ko ni mɔgɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se mɔgɔ 50 wagati o wagati ko de ka damatɛmɛ kɛ jamana ta loi la donc alhamdulillah i bɛna mɔgɔ min sɔrɔ ale na ta denbayaw o bɛ tɛmɛ mɔgɔ 50 kan o ma siya a ye seli kɛ so kɔnɔ lɔjɛ seli a nafa ka bon nafa min b'a la miniti 30 min dira ma miniti 30 ka dɔgɔ nafa min b'a la na nafa ka bon a baraji ka bon na lɔjɛ seli
ye selim nigi domola lo jan seli baragi min bala ni yo ke lo tantan ka faraya sarafo lo nani kan ani shafana mitri lo sawakan o be la gen beta fo tan worumila o tan worumila ka to asalila fala la bala na fala bala ka fo ibina seli den lom so londo baragi min bala no ka ke yon kan ay lo tani ay wuta lo tan tantan si yuma bisawa salamo ali bitara fo chembe sawani encore bon donc lo kene ta bargi Allah ba dalo donc de salamo aw kana farfara ay tarwiru amos lojan ayo ke sokono aw kana ke jamala aya ke sokon ay karamudun yini hal ni karamudin betaka si mi fe mi tise ko ke karamudin betaka si ife soufe aba ke na bana ni kuvri fe watira ave life ni dugura be sokono ave be aw mi ba ke kakoro mais aw mi ta ke kakoro comment aw ma aw ti kuma aw ma fa nafsu bi nafsin falhamdulillah rabbil alamin wala nasu wuri kuma fo ni ya fara hadisu la ako tasaharu fa inna fi suhur baraka wo be soro hadisu la ko ay suri dum ka wursu fi ka dum ko ayake wala kira lu ko ayake kala kormina ko baraga bala ba baraga do e miye an nogoma ala kira ko hal ni domru te fe hal ni domri be fe dom logote la akon ni suguli dom wati sira anya fo comme 4h du matin 4h30 ko ibe wuri ka sergita ka ji doni do ida ka lo dama do ke sané salatu khair min no be wole momi ta fika do mun ke wala ba do mun te mo mema de do mun mi be mo mema ko man tay mi ba fika do mun ke tun ko man tay donc desi san akoy man ko suri ko baraga bala adoye ala kira le côté ni ya kay ka suna baraka wo ya doye baraga bala ni yesuguri dom ni dugu gbera fanga mi be kay farla sani bina lagafu sani bina sege ya soro tri jambara o be adoye donc do ko chama wole be suguri domna de suguri domu ani tarwi ko tekelin mi lojan comme lojan nga foyma ngo falalate nga foyma ko lojan ko do yere ko sunate bon donc maintenant mi ye suguri domu ye wo ye sunaye so sorte alila lon ba ko bebe nama suguri domu wo ye sunaye mustahabute marhubute me suguri domu te falalaye me sunalo ni académie abi suguri domu ni amadimi aba toy mais lojan ni ka suni be sunna comme on vient de sunna 600 ne tentez fait ka lojan ke ibe safu ke khalas ils sont venus lojan célibaria ati soutien ati jurudima mais ni ka sundu ka lojan on ke ibarji ka boy ibarji ka shani mo ko ma lojan ke comme do yorlema donc de suguri dum ani lojan fin kelente ni deula ni amadiye ibise ka lojan toy lojan lotan ibise ko toy mais ça faut qu'on besani mais fa alhamdulillah mi suguri o te fala laye o te marubuye musahabute mais sunalo akadi mbake o te de lon ba do le ka fo ambakera o te de ala kiyare le ka fote وتسحروا فإن في سحور بركة أي وري فمي بالك فمي ديما يبادو إدالا كسونيك يبي فنقصو بركة بدو يتاكولا بركة بدو يتاسونا إيكا الله كي رسولنا سرا لبادو donc de salamaw de fin filani afanga tikini sugudum fanga kaboni lojan mais lojan ni manke ni ka safu ke be suna ibara isun bargibe anona e safu baragi alebe anona mais lojan le imansoro mais ati sunkian lojan ser baria ati sunkian mais lo mi ka lojan ser valeur lo ati atoi hal ni akelelo nafal bala wakati le ka do amuru salamaw ambesika mi soro ka fo comme akadamina ko mun li sunye
an wo ma ko sun we alabato ye alabato mi be ala jom mansunya alala wole ajabi kuna asunya burma falhamdulillah rabbil alamin wusuni amadi an kilma kom afara qur'ana ra jogomina adira mbo ma kateme ala kira madunya me ala kira madun aw dira umma wajibu ya burma falala burma sunnate musahabute falalate ni mo baligu banate la foyte la ni ka kele ni sungar sira ni mado ika ko jugu bake sirama lora fa ndur mi ka do de sunwi alhamdulillah salama amena da yoron na ya amena mi ke kuma labay woli kuma korowe sungar le sira ko sali abena wole wula fe 18h30 ne sali wala 18h30 sani sali ubema suntigo uben ji ubemi sali belo 18h35 alhamdulillah ni am bana ula se san souve sali be wole fla abe wole 3h30 no ka wole 3h30 fe mba fe ka suguri dum ali be wuri ka aya suguri ko damina salatu khairu min an-nawm ale bena wole 5h00 sali mi e fajar sali ale bello 5h15 le programme mi dira limamuma azuke kono ya an yer be yanne akan ka fa be ba famu ko salatu avec 5h15 serbelo donc de sani salatu be ke 5h ya suro ika suru dom lalo mo be salatu be ke rabe domununa sharia maso sharia lon bawo suna mima i yerbe domununa ika logoma tige wala ba kuyer le be bro ika domunuta e be tane idala masa idala ika me ko salatu khairu min an-nawm ako ibajige kana tane sanfe o ta baniwa me o salatu be ke ya soro do yerbe domununa afro be ke suda lo be temi ka tafi mi ka ta du gwe me ala kono ka ni ata balawye ni ne chosu te foite de la ta dumun la be hafe me ya motro e ba régler ka bla l'air la 3h30 c'est be wole al ni masir wole kame e be wole ka ita suguri dum ka dum bi susumana la afia la mo la wakati salatu le ba ali be buru aba buru ko ra be ta mesira aba buru ko ra be ta mesira be bor ka ta mesira e ben ni kili wakati yere toy yan salatu tie e ka lo 5 heures salatu be wole donc de 5h ni 5h moins 15 comme ça normalement et quand ka suru dum toy ka yi sirgita ka yi yere labe ka serike mais quand na tout domu na fo salatu be ke wo ko juguye donc salamaw am se ka mi soro ka fo awye bilona wala niye bi wula fe be la jeni adara salama kelingelen be ambe kalu fele bagaw o bora lo limamu boro mais frosete ko ni mo wore kaye akana fo wo dele fo fe be se ka kalu fele wula fe ni ala ka to ni anga ye aw kana mo wol awta mo wol wala binya de na ka ya ise ka fo ya limamu ye o limamu be yon ye o lo ba kuma kan lase abijama abinya be yon ye o kan ka lase radio kan ka ke to mina o ba kete sera le be i be uta ni pana do kuna tian be do donc alhamdulillah rabbil alamin amba law ta'ala dari masami ka balaw mi diama o wuri masale alay ka barawun wuri ka ba nga ala mawkera ka barani balawni takata yogo jan ka dunya yere toy aka ba tala ka kay ala mawkera banan sira ambali mom mima jamanan kono jamana werla ka ken ya diu bela jenma ala mawkera amase miuma ayina ala ta'ala fe aka nan se awma awme ka metro la ayina ala ta'ala fe ngana yi nyana aka ba ta do jabi bala ala ta'ala kan do jabi ala mawkera asira ambali mom do mawdu sara ayina law ta'ala fe ina masala law ta'ala ka ina wulula kaburu kono ala mawqira ka ina wulula kaburu kono ala mawqira wulu tara sulama filo soy ka ina bela gen ala mawqira filo sulama filo bina tu wulu ko ka ina bela gen ala mawqira sungar mi bina ni musuka kallo ayina law ta'ala fe am sun musuka ka no ya am kelengene be ala mawqira am sidirate fo itam fe tigile ala ye do munu ni kenaya ni kamiko sun mbe sun do kenaya le be
mbisundo hakila sigi de be mbisundo la afia de be wote men ko fe war be buru ibisika inyana fensa war be buru ibisika kusuru ka dum war be buru ibisika ita de maya no hakila sigi na so allo lon bagaw do fe ala lon bagaw do fe hal ni songaru yere nan na ke kalun doru wala ba kalu sawa wala ba kalu nane ni hakila sigi be ken ya be bal ko no yara salamo be se ka do ala ye ayina allah ta'ala fe kalu keleni o yetiri bisawa o kaddo be bargi min bala ni yo so san kelin kono abise ka sababu ye i bokko nyima duniya kono yeke kiama allah ta'ala be tana isigi yoro abike argina ye ayin anga sumi do ka teme alaka mina ayina mido alaka mina amuso ko ala no bay kenaya alaka diama la afia alaka diama o dugo alaka jel rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillah, donc ame fulal ke baga bela jele fo ka wala nyima do abe dian yoro ni kunyi anga imamu ka la sele ka di au bela jele ma wala am kampe lunna tawla ni alaka jin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.